Tere! See nädal toob loodetavasti rõõmsamaid sõnumeid ka Eesti spordis, sest et taas on ralli nädalavahetus tulemas ja hooaja kolmas ralli MM-etapp Mehikos sõidetakse. Ja mul on äärmiselt hea meel Betsafe'i stuudios tervitada Karl Krudat, kes ilmselgelt Mehikosse kohale see kord ei lähe. Ei. Aga teab sellest rallist absoluutselt kõik. Karl, hakkame sellest peale, et Mehiko on taas kalendris ebatüüpiline ralli. Ehk ebatüüpiliseks teeb ta siis väga kuum õhk ja kõrgel mäestikus olek, et seal autod kaotavad oma võimsusest. Noh, mõni ütleb 20-25%, päris palju ikkagi. Tegelikult ikka väga palju. Just. Ja kõrgustest rääkides ka minnaks ikkagi 2,7 kilomeetrit, mis on väga ebatavaline, kui meil siin Eestis kõrgem punkt on palju, 300. No jah, okei. Okay. No, ja just täpselt, et see 2,7 on ikkagi raju, kus sa oled. Et seal on ka ikkagi juba sõitel päris keeruline hakkama saada. Ma ei tea, sa vist ei ole nii kõrge sõitnud. Ma olen Mehikos käinud. Ma olen Mehikos sõitnud. Minul lisaks sellele, et seal on mootoriprobleemid, seal tekivad juba ka järgmised probleemid, et kütus läheb liiga kuumaks, tekivad paisupaagis ja mina tegelikult kaks päeva järjest katkestasin puhtalt sellepärast, et kui ma tulin ülevalt alla, siis rõhk oli paagis nii suur, et mootor ei saanud neid seda kütust kätte. Et see, et seal on hapniku vähe, kütuseprobleemid, temperatuur on kõrge 30 graadi, vist lubatakse ka see mis see autos kokku teeb? Autos on ikkagi julgelt 60. 70 isegi, jah. Ebamugav on pigem natukene. Just. Aga no, nädalavahetus on pikk ja 4 tundi seda rallit üldjuhul sõidetakse, et ma arvan, kindlasti tuleb põnev. See on olnud tegelikult Toyotale kindlasti, nüüd kui Toyota tagasi on selles sarjas, ralli, kus neil on probleeme olnud. Ja eelmine aasta oli siis samamoodi ja Otil siis turboprobleemid, mis kõik tegelikult ikkagi on tingitud sellest hõredast õhust. Yeah. Kas sa tead, on sul infot, on Toyota kuidagi nüüd ikkagi selleks ralliks spetsiaalselt valmistunud, et tehnilisi jamasid ei juhtuks? Nad on kõige värskem tiim tegelikult MM-is praegu, et neil on kõige vähem informatsiooni, aga ma saan aru, et nad on testinud nii Jaapanis ja tegelikult simuleerinud nüüd viimasel testil ka Hispaanias neid tingimusi. Eks see seda lõplikult ei saa, et see vedeliku liikumine on ikkagi natukene aeglustatud selles autos, aga ma usun, et mehed on teinud kõvasti selle nimel tööd, et come on, sa oled liider sarjal, lähed esimesena peale. Selle liidri koha pealt tahakski rääkida, et Ott on nüüd selles mõttes koos Martiniga huvitavas olukorras, et lähevadki MM-sarja liidrina rallile vastu, mida varem pole olnud. Ja siin Eestis on ikkagi juba mõned hakkanud rääkima, et Ott ikka natuke rumal oli võibolla, et Rootsis nii palju paugutas, et punkte võttis, et nüüd peab teed puhastama. Ma absoluutselt ei nõustu sellega. Kõvad mehed, nagu Ossier on aastaid näidanud. Me ei võiks pikalt selle nimel vaielda muidugi. Aga kõvad mehed. Need, kes on MM-sarja liidrid, need on liidrid. Ütle mulle, miks ta oleks pidanud Rootsis tagasi hoidma, et Mehikos mitte teed puhastada esimesel päeval? No tegelikult mees juhib 7 punktiga. Just. Mina nõustun siin puhul sinuga, et kui sa mängid tiitli peale, siis sa mängid tiitli peale, aga see ei tähenda seda, et sa peab kuskil kokku hoidma. Just. Kõik aeg nii kalju, kui torust tuleb. Just. Aga ma ütlen ikkagi, et esimesel kohal startida on ebamugavam, sul ei ole ühtegi joon puhast joon. Kõik on õige, aga ma ütlen, Ossier on teinud seda aastaid. Kogu aeg on teinud. No, aastaid on otsitud, ka meeskonnad on otsinud just seda, et me otsime inimest, kes vajaks Ogierist jagu. Enne seda oli, me otsime inimest, kes saaks lööbist jagu. Nüüdseks me oleme jõudnud situatsiooni, kus me otsime inimest, kes saaks otist jagu. Ehk siis Ott on tegelikult, mina seda väga ei karda, et ta esimesel päeval seda teed puhastab. See on nii-öelda MM-tiitli heitluses täiesti normaalne, et ta peab seda tegema ja ta saab selle hakkama ka. Kindlasti. Eelmisel aastal Ott võttis siis 5 katsevõitu, millest 2 olid jagatud Ogieri ja lööbiga. Ja Betsafe'i üks pakkumine ongi, et mitu katsevõitu Ott Tänak, Martin Järveo ja Mehiko rallil saavad. Ja loen ette ka koefitsendid. Üle 5,5 ehk vähemalt 6 katsevõitu, koefitsent vaid 1,2, nii et ikkagi Ottist arvatakse väga palju sellel rallil. Ja kui on katsevõite üle 7,5 ehk 8 katsevõitu, koefitsent 1,95. Saada kätte esimeses startijana avapäeval lõpuks, ralli lõpuks 6 katsevõitu on iseenesest tegelikult oleks päris kõva. Jaa, aga me peame ka meeles pidama tegelikult seda, et seal on kõik ei ole kruusakatsed. Seal on seekord on meil tegelikult 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 miniatuursed Mickey hiirt. Mis on kõik asfalti peal ja tegelikult Ott seal on päris teravad, et kui sa juba üle selle 8, mis konf on juba päris nii-öelda nagu
terav, siis tal on tegelikult, kui sa mõtled, et ta võtaks kõik mikihiired ja siis ta võtaks paar kruusakatset, siis konvid juba tõusevad viieni. Ja siis ka veel power stage ka, nii kui eelmine aasta läks, aga Oti puhul siis on kahtlemata, seda julgame vist küll öelda, et katsevõidu ta võiks seal rallilt saada, et see seeria 24 rallit tal hetkel on olemas, kus ta vähemalt ühe katsevõidu on rallidel saanud, et see seeria Mehikos no pigem jätkub ikkagi. Ma ei näe, miks just, ta ei peaks kui ei juhtu kohe mingit pahandust, siis see võiks ikkagi jätkuda. Kaks täis hooaega on mees pannud igal etapil ühe katse kinni. Ja see on nagu, olgugi, et need on olnud nagu 0-0, et eelmine aasta me nägime kaks korda, et oli 0-0. Aga see on ikkagi tegelikult, see ei ole lihtne. Mõni ei ole isegi oma esimest katsevõitu saanud selles. Mehikos käin mehena sõitmas. Eelmine aasta me nägime tegelikult üsna suurt draamat, kui tagasituleku tegi just Mehikos Sebastian Loeb. Ja hiljem kirrus ennast maa põhja, et hakkas ühel katsel, kus ref läks, hakkas refi vahetama, et tegelikult Tani Sorda näitas ette, et sellel täna päeval on võimalik sõita selle ralli autoga väga palju kaotamata, ilma katkis refiga päris kiiresti. Ja Sorda ei vahetanud katsel refi, kaotas seal 3-40 sekundit, lööb vahetas, kaotas 2,5 ja põhimõtteliselt kaotas ka kõrge koha võimaluse. Seda ma tahan jõuda sinna, et refi purunemisi tuleb ette ilmselt väga paljudel. Täiesti võib tulla, see oleneb, kuidas need teed on hooldatud, et meil seda informatsiooni praegu ei ole, aga kuna tegemist on Mehikaga ja seal on ikka kruus ja kõrgetel mägedes, et seal võib olla teravaid kivi kõikides nurkades. Kas esimesel minejal on see risk rõhkuda suurem kui taganttulijatel? Pigem taganttulijatel. Esimesel on risk siis, kui sa just nii-öelda natuke läheb pikaks, sest sul on libedam. Taganttulijatel on see, et esimesed hakkavad kive nagu rohkem tee peale tõmbama, et see võib täiesti 50-50 olla. Hetkel ma ütleksin, et Otil on chance mitte, sest ta sõidab nii stabiilselt ja nii kindlalt ja nii täppist teadust, et ma temal mingit rehvi purunemise meil ei tule. Ja noh, eks me näeme, mis tegema hakkab, sest tegelikult see loodus mõjutab päris palju, kui palju seal on vihma varasemalt tulnud, kas tee põhjad on alt pehmed ja nii edasi, aga need on juba täppist teadus ka sellel puhul, et kõik on võimalik, kõik võib juhtuda ja kõik lõhuvad. Hyundai tegi liigutuse, tõstis just Mehikos autost välja Sebastian Loebi, Tani Sordo teeb oma tänavuse aasta debüüdi ja ma saan aru, et Tani Sordo kas kuskil Portugalis juba proovis ja ka selle Portugali ralli suutis võita, nii et mees ikkagi on nii-öelda ennast soojaks sõitnud ja teab, kuidas sõita. Aga just, et lööb eelmine aasta tegelikult ju seal Mehikos, kuni selle refi purunemisine sai suurepäraselt hakkama, et nüüd on siis Sorda korda näidata. Jah, aga tuleb meeles pidada, et korealised, ma arvan, et ei ole väga rahul hetkel. Nad on 4 aastat juba sõitnud midagi nagu saavutanud. Hetkel, kui sa vaatad seda sõitjate rotatsiooni, siis see tegelikult käib ainult selle nimel, et tagant tulijal on eelis. Praegu kõige suurem eelis, nagu sa ütlesid tegelikult nagu kindla käega Sordo, kes võitis siis Portugalis etappi ära. Küll R5-ega. Ta on ikkagi soe. Tal on käpad soojad ja ta tuleb ja temal on tegelikult road positioni mõistis endal väga hea koht startimiseks ja just ma arvan, tema on üks väga suur favorit, keda tasuks ka nagu jälgida sellel etapil, sest Hyundai töötab lihtsalt ainult selle nimel. Tal ei ole vahet ei ole, kes tiitli saab nii-öelda. Ott võidab tiitli, meie võtame manufacturing. Nad ei soovi mitte midagi muud, aga nad seda ei tee. Siis ma arvan, et neil varsti on lips läbilis. No Sordot panna selles mõttes favoriidiks on kahtlemata hästi sümpaate mees, aga vaadake Sordo seda nii-öelda rallide käiku, et tal on üks ralli võit vist kogu karjääri jooksul üldse. Ja Saksamaal. See on Saksamaa 2013, kui ma mälu ei peta. Et sellest on ikkagi 11 mööda läinud ja mees ei ole, tõepoolest on poodiumitel olnud 10 kordi, aga rallit võitnud ei ole ja kui ta nüüd peaks tulema nii-öelda uue mehena ja võtma Mehikos ralli võidu ära, siis see oleks sensatsioon ja ma arvan, sellega oleks võimalik isegi Betsafe'is teenida. Ja see on see konf oli isegi päris suur meil. Et Tani Sordo võidaks on 10. 10, just täpselt. Ehk et siin on mõtlemise kohti, et tõepoolest Sordo ei ole kindlasti selline nii-öelda mees, keda tasuks võiks maha kanda, et üks kord ometi peab ju see nii-öelda esikohata jäämise seeria lõppema ka. Plus tal tegelikult see, et nad roteeruvad sõitjad, siis sõitjatel jääb väiksemaks võimalus tulla nagu meistriks isiklikult ja selle pealt on pinge vabam natukene sõitjad, et seda ainult nii-öelda auto tehase jaoks. Just. Paljud räägivad, et Hyundail on konkurentsitult olnud siis viimastel aastatel kiireim auto. Thierry Neuville ei ole suutnud seda ära kasutada, maailma meistriks pole tulnud ja nüüd kahe ralli vahe peal Neuville on taas jälle oma nutujuru lahti lastnud, kuidas on kõik ebavõrdne, kuidas Toyota saab rohkem testida kui Hyundai.
näed sa selles virinas tegelikult reaalselt mingitki pidepunkti, et oli tal üldse põhjust nagu suu lahti selle koha pealt teha? Ei. Ei olnud? Ei. Aga no, siin juba mitmed aastat on seda näha ja tegelikult nagu rahva seas populaarsus natukene Terri osas just nagu kaob, et ta on nagu liiga vingu. Et siin Ogier kunagi vingus, et siis nagu tegelikult hakkasid inimesed närvi minema selle peale, et nagu lõpeta see. Just. Ole, nagu just. Sa oled parim, tegele sellega, sa saad hakkama, kõik teavad seda. Just. Ja Terril täpselt samamoodi, et eks ta eelmine aastane hakkas mängima liiga turvaliselt. Et tal see nii-öelda endgame jäi natukene nõrgaks. Et praegu, mis Ott või nii-öelda, et tegelikult ikka sa pead lõpu nii välja, kõik aeg mängima võidu peale ja kui sa oled langenud natukene välja, et siis sa pead võtma olukorrast maksimumi. Tema läheb olukorras maksimumi peale, et kas seal nagu, et ma pean rajal püsima, et punktid saada, ma mängin tiitli peale, aga ta mängiski nii kaua tiitli peale, et ta mängis tiitli maha. Lihtsalt ma tean, et mingid kommentaari ilmselt tuleb eeldusel, et Terino Vill ei võida Mehikos, siis mis sa arvad, mis ta põhjendab, miks ta ei võitnud? Ottil olid nii halvad jooned. Eks see tegelikult see esimese startimisel ka, ma ei tea, kas see vastab nagu 100% tõele, et võibolla miks Ogier alati hakkama sai, on see, et sa panedki natukene teistsugust joont. Et siis see tagumine vend, ta peab ikkagi omas joones tulema, et 2-3 esimest venda sõidavadki nii-öelda natukene erinevalt, et sa ei saa alati nagu miimikaga teha nii-öelda teise sõitu järgi. Et selle pealt ma arvan, et see võiks olla see, et ei, Ottil täitsa uus joon, mis Ogierile, et ma ei saa sellele pihta, et ma pean õppima. Just, et Terri Neville ongi, ma tahtsin jõuda, et Neville on olnud mees, kes on sõitnud Ogieri jälgides ikkagi kümneid ja kümneid kordi. Nüüd ta peab sõitma siis Otti jälgides ja kindlasti see jutt võib tulla küll. Vaatame, kas see tuleb või mitte, selle peale muidugi Petsefis kahjuks ei saa ennustada, et Ottil on halvad jäljad. See võib täiesti reaalne olla. Jääme seda ootama ja jääme Mehiko rallit ootama, aitäh, et vaatasite ja kohtumiseni. Tänud.